ʻIa ora na, ʻo Manea tōʻu iʻoa. E faʻaʻite atu vau i te parau o tāʻu tūʻaro. A tūʻaro anaʻe. Viens faire du sport avec nous. Prends ta licence. Te tataʻuraʻa, te haʻamāʻona tautoru, i reira e vai e toru tuhaʻa tataʻuraʻa, te ʻauraʻa, te pereʻoʻo tātaʻahi, e te hororaʻa. Te faufaʻa ʻia ō atu i roto i te hōʻē pupu, tē vai ra ïa te mau taʻata faʻaineine, e e faʻaineine maitaʻi iā ʻoe. E ʻeiaha rā mai te faʻaineineraʻa ʻo ʻoe anaʻe, ʻaita e taʻata faʻaineine. Mai te peu tē tūrorirori ra te manaʻo o te tahi taʻata, ʻeiaha e feruri faʻahou, e ʻere i te ʻohipa haʻamā ʻia tāpaʻo i te iʻoa. E nehenehe tā te tamariʻi, e tā te taʻata paʻari, ʻia rave i te haʻamāʻona tautoru. Pārahi. Hāmani mai tā ʻoe tāreta tiʻaraʻa tūʻaro, e 37 tāʻatiraʻa, e 37 rāveʻa. E faʻanahoraʻa teie nā te faʻatereraʻa hau nō te uʻi ʻāpī e te mau tūʻaro.